inianatsika andeha agnazava tantaran'inga ty satria maro atsika tamy réseau tato nangataka ambaraza eky tantarany manafo ty tapre zavy nagnazava tantarany zandrikely ty zay ntsogna hoe Albert. Bon, voalohany agnaragna anazy ty Nabil Sebti teratany Maroc. Tamin'ny zalaza adolescent nisy fananagna resaka fihiragna tao amin'ireo pays arabo, zany hoe firenena jiaby zay miteny langue arabe. Igny fifananagna amin'ny resaka fihiragna igny dia antsogna hoe émission arabe idole. Arabe idole zegny efa nisy saison efatra izy avy tena jano. Bon, ke tamy saison D ty amin'izay le 2012-2013 ty teo no nisy nilay vanim-potoagnan'inga Nabil Sebti. Ke tamin'igny zegny inga Nabil tamy saison D igny agnisan'ny mpandray anjara candidat tamin'igny émission Arabe Idole concours des chants 2012-2013. Fô tamin'ny émission raiky ty zegny tao à Liban zegny nagnanaovagna le demi-finale sy finale. Fa tamy fifagnintsagnana isaka firenena dia i Nabil Sebti nandray anjara tao à Maroc tao amy tanàgna zay naterahana antsogna hoe Casablanca. Ary ny mpikarakara ity lalao international ty dia chaîne MBC. Izy ke ino raha nisy rehefa tonga amizay zegny tourninga Nabil Sebti hiakatra sehatra inga nihira igny antegnany teo fô izy tafogny hoe tsy tagnany ehinazy ny tokiky nantiky tsy vatokony raha nitokony. Izy avy tena agnano pause hely tapre amizay anomboka hiraka izy anomboka hira bo nahomby ndraiky izy tafitokiky nantiky olo jiaby tafitokiky jusqu'à jury jusqu'à amin'olo jiaby le mizaha télé tafitokiky. Tsy hay amizay antony nampitokiky ingahy mety nisy raha donc tsaroany na nisy kamaradinazy zegny niatriky teo nandeha nizaka lasa nampitokiky izy fa tsy tafaboakany zegny raha nitokony nantiky niala fô izy. De izy igny amizay natonga inga éliminé raraka tsy tafakatra ijanony teo ta Maroc igny. Ary nampalaza vidéo nazy igny zegny noho izy igny en direct hitan'olo jiaby nampitokiky efa hainao raha kafa comme comédie dila tian'olo nalaza izy igny ary olo samby nitelecharge tamin'ny YouTube ary nampiasa anjare tamy vidéo comédie tahakany am Facebook, TikTok, Instagram sy ny plateforme sy ny sisa. Rango tamy 2013 jusqu'à tsika amizao fotoagna samby mampiasa vidéo nazy. Zay raha tsy nampoizigny donc baraka anazy igny zegny tsy fahombiazagna anazy igny zegny nitariky izy tamy lalagna mazava nalaza magnerana zao tontolo zao jusqu'à amin'ny andro. Ary ty compte nazy amin'ny Instagram. Bon, ke raha naliagnanao zegny vidéo igny ka mbola tianao tohizany vidéo tsara karaha ty azadigna mipartage, miabonné, misuivre page-ntsika Sokra Olkanto. Misaotra to.